Nyob zoo hluas nkauj Hmoob Luam Phaj Npas puas yog? Yog los koj xeem dab tsi? Xeem Hmoob Thoj los? Uas muaj Hmoob Thoj coob coob uas yog. Kuv yog Hmoob Thoj ib nrab thiab, kuv niam Hmoob Thoj. Koj hu cas? Npaim los? Npaim Thoj, koj muaj tsawg xyoo los Npaim? Ua los koj kawm ntawv los ua dab tsi os hnub no? Kawm ntawv los kawm hoob twg los? Kawm mos xam los? Koj txoj kev npau suav kawm mus ua dab tsi os? Los, ua tsaug ntau. Koj puas kam koj tus npawb rau kuv? Koj tus npawb os? Ok, ua tsaug ntau os. Xyoo tshiab tuaj lawm, yog tias nrhiav tus hlub los kom nrhiav tau tus hlub hlub koj thiab koj hlub hlub nws, thiab kom tus koj nyiam nyiam nws, nws nyiam nyiam koj na. Es kawm ntawv los rau rau siab kawm thiaj tau, tsis rau siab tsis tau na. Es xyoo tshiab tuaj lawm, thov ua tsaug ntau. Ua tsaug.